di Jalan Raya 7 arah masuk ke Kecamatan Jejangkit. Cuma ini menuju arah keluar ke jalan raya. Nah, di sini ada Pondok Pesantren Nazhatul Muttaqin. Nah, di sini ada pondok pesantren. Bro. Oke. Iya, Bapak hari tadi. Iya, bujur benar. Tahu dah. Pinandu ai leh. Bentrok pian. Ada. Ya, ai. Meminta-minta nomor kalau orang mana yang urut ini tahu. Oh. Itu telepon. Maambil di grup, di grup yasinan ada yang kayak maambil. Why? Tahu. Bernyumpar orang jua yang hendak. Ini siapa yang hendak nih? Kan mun dasar ada yang kada kawa tulak ya kalo, bah lagi bagawi apa. Kalinya ada. Halo, assalamualaikum. Apa, Kak? Lagi berjalan, lagi di Raya 6, Raya 7 kan nih. Abang udah sampai kah? Lawas kah? Jam 8 liwat, jam 8 liwat jua inya buka. Eh, tapi maambil kuponnya udah belum? Belum lagi ja, mahadang. Eh, mahadang jua. Eh, sip. Nah, jam 8 lawas banar lagi, pas ai. Malah bisa jam lagi. Eh, iya, Mak. Oke, jadi ini posisinya jalan arah ke Marabahan. Nah, ini live streaming langsung, langsung, langsung live streaming di YouTube. Apa tuh, kayak apa itu, kayak ular? Apa? Itu di situ. Kayak ular. Maksudnya kayak ular? Awannya? Lain, kayak belilit tuh di tiang listrik. Oh, itu ban. Ban. Itu ban. Ban. Ban, ban, ban motor ditatak-tatak orang, dililitakan. Lain ular, mun ular sudah mati gitu. Iya, ada tadi teh. Aduh, deso lalu. Alhamdulillah. Berokok lah. Rokok kah? Ya. Nukar tanah di sini ya, lah. Tanah gasan anak. Bakabun tapi lah. Bakabun. Kada. Kada, kada lah. Wah, kada lagi. Kenapa? Ayam. Ada. Oh, ayam. Oh. Jadi dikalahakan aja dulu lah. Oh, isap pupuk aja. Gua mungkin belum buka. Tapi sudah jua maisi. Bensin dah. Udah dipadahi ternyata bisa-bisa aman. Apalagi suruh basongsong pang jar. Jadi banu kada berdua. Kalau pina mahadang antriannya tuh pang tadi benar. Oh, apalagi bila sudah datang pelangsiran. Minta rela, Ji. Ih, daripada tabrak ya, Haji. Oke. Jadi untuk di sini sanak ai sudah ngarannya daerah Sungai Pantai. Daerah Sungai Pantai, kecamatannya sudah Rantau Badauh lah. Masuk daerah Kabupaten Barito Kuala jua. Nah, ini salah satu jalan menuju ke Hulu Sungai. Di sini kawa tembus ke daerah Kandangan, Rantau. Nah, bagi nang tahu jauh lebih parak kaytu nah. Dibanding kalau kita dari, mungkin dari Handil Bakti atau dari Kapuas handak ke Hulu Sungai, parak sanak ai jalan sini. Timbang memutar ke jalan Martapura kan, dulu kan di situ aja nih. Jadi alternatifnya di sini ada. Oke jua, dan ada pasar di sini nah, ada pasar Sajungkut. Nah, pacar ada sedikit nah di daerah Sungai Pantai. Pasarnya setiap hari Selasa pagi lah. Nah. Rame sini masuk anu, masuk padat. Nah, kalau handak melihat. Ini baduduk tatinggi, kada aja, kada aja anu. Lingok-lingok. Nah. Uma, kucingnya bilang. Laju banar. Iya. Ada orang. Misalnya ada mobil juga. Biar juga. Banar, ngerti. Sayang aja jadi nyawa. Laju banar. Nah, ini. Wah, sungsung berarti lah acil tadi. Apa? Sungsung sampai lah jam kayak ini. Kikira nang ulun anu tadi, ulun maisi minyak tadi ya, nah, ada lalu anu, sungsung matahari tatarawan nah. Ya bapada kan anu 5.30 langsung ai ya. Bisa ai, jam saini sudah sampai. Nah, pala subuh udah bangun seorang. Inggih. Nah, baraguan. Baraguan anu sembahyang. Mandi dulu, mandi sembahyang. Sekali kada lawas 5.30 lewat. Imbah itu seorang. Uma kada sawat kayak apa? Wah, Pasangonan. Oh, kalau ai mesti baraguan dah. Pasangon. Pas aja. Kalau kena kelaparan yang singkong nih. Oh, ada betah kelaparan di sana, kurang duitnya aja lagi. Hari ini hari Selasa di pasar. Pasar kah? Iya, liwar padatnya, pian. Padat banar. Udah naik kawa motor nah ke sana. Berarti imbah mantar kami ini Kakak Ahmad ke mana kan kena? Mantar sidin ini lah ke rumah sakit. Ada diantar di sidin, tinggal situ aja juga. Oh, mahadangi. Abah. Inggih, paling ulun paling ayo-ayo di Marabahan eh. Kayak dulu juga. Inggih. Ada nang ada. Soalnya kita kada kawa bulik, saikung gin lagi tatinggal. Nyata ai kada kawa. Kada kawa kita. Harus mahadang. Mahadangnya berataan, lain pakandaraan sudah tuntung langsung bulik. Bulik. Ini baimbayan pang bulik. Ibarat kata nang ada talambat nih antrian, kada kawa jua biar sorang sungsung tadahulu lo. Nah, kawan kah bacari makan kah dulu, bapa kah talambat, otomatis talambat sabarataan. Bujur. Kayak kita jarihan jua. Ada Banyaknya. Ada tatinggal lo saikung, ada berangkat kita. Ada berangkat. Untung nyaman lah jalannya apa ke sini sudah. Inggih. Nah, dulu masih perbaikan. Di Sungai Gampa, inggih. Wah. Wah, Ada nang berapa buah truk tabalik kita. Iyalah. Pas rahatan perbaikan tuh. Anu, lubangnya anu banar, dalam banar. Sini kah? Ada tarungnya. Jam kayak ini masih tasunyi. Tapi sepadat-padatnya jalan sini ya kadada istilah macet jua. Ya. Kecuali ada insiden, ada kejadian apa, atau mungkin pokoknya ada acara, ada pengantinan ke sampai ke sini, ke jalan sini Sarubung bisa itu macet ada lagi. Tapi bangsa nang hari-hari gini pas waktu orang sekolahan gin kada padat kaya nang di ibarat kata di Handil Bakti nah. Iya. Masih longgar. Geleber, geleber kada. Kawa laju di sini. Tapi munnya laju-laju di belakang pulang kasihan itu banar ai. Jadi seadanya aja nah di jalan 50, 60. Ada maksudnya tuh Kakak Amat ai kada kaya di Banjar. Buh, mun di Banjar paling jalan 20. Iya, termasuk kawa kaitu nah. Iya. Itu pang nyamannya pulang ka Marabahan. Nah, jauh banar nah. Iya. Bujur tajauh, cuma jalan tanyaman, lawan kada macet. Iya. Banar pemerintah maulah yang paling nyaman. Bah, jalan tambus kalo nih. Tambus ka Hulu Sungai tambus. Iya. Ditambus-tambusakan. Ini kawa anu, lawan ja anu taparak, Bang. نتوسل بالجلالة. أحمد. Mama Baim nih jadi handak keluar, kada tahu. Oh, tapi anu, laki sidin begawi jua. Gawi jua. Tadi tulak. Soalnya ngambil gagampan sini gimana? Nah, ini lihati kondisi aja, Cil lah. Di mana mobil kawa parkir, di situ pang. Soalnya pasar. Pasar ini kada kawa ditangguh. Inya pasar Marabahan ini liwar, liwar ganal, liwar padat. Sampai jalannya dahulu kita dahulu tuh, hari apa yuk kita tuh? Itu kada hari pasar. Lain lah. Lain, amun itu pasarnya tuh hari-hari. Cuma puncaknya tuh hari Selasa. Lawan malam kan bakandaraan. Kawa aja, nyaman aja sampai ke sana. Mobil. Motor nih ya keuntungan bila kira-kira kawa masuk sampai ke pinggir sungai, masuk. Bila kada, bisa ai ka intangan. Kada jauh, kada bejalan, paling nang sakikira nang mulai rumah pian tuh ka mana lah? Ka Utuh, ka Mang Badun. Nah, paling. Kada jauh. Paling kayak itu. Nah, yang bilanya anu kena mampir sini. Ini kalau kan belum ya. Belum, ya kata ada isinya situ, Neng ai. Taparak. Nah, kalau di sini nih, nah nih si anu nah anaknya Apri. Mana? Itu tadi ke Simpang Tiga. Si siapa? Wapa. Lawan si Amber. Dia Dion Dion. Kamu mulai marabuhan hari-hari. Yang anu ya kalau yang Dion Dion. Dion Dion. Di mana ke rumah ini? Di Marabahan. Ke sana pada anu, ke sana pada jembatan Rumpiang tuh, ke sana lagi. Astagfirullah. Hari-hari itu pulang balik. Ya, ai. Apa jadi rumah jauh banar, anak sekolah jauh banar. Tapi marganya mun sekolah di kota pulang kan biaya kena jua, bayar ini bayar itu, mun di kampung kan kadang itu kan. Paling kayak itu, kayak itu aja. Bayar nang paling biasa kan nukarakan buku, gantian baju. Kadang di kampung pun buku kadang ditukarakan. Ada dulu pas waktu ulun, pas waktu ulun SD itu ingat banar pas masih Bapak Surya. Nah, sidin tuh bila benaikan kelas tuh, yang beperingkat tuh kan dapat buku dah. Nah, itu yang lain-lainnya nih yang kada beperingkat dapat buku jua seberataan, cuma sepak aja. Nah, itu ada dulu. Jadi Kami kada ada lagi. Oh, dapat kami lagi zaman Bapak Surya. Jadi beringking kada dapat buku, mbah itu nang beringking dapat pulang. Berhadiah naik. Bah anu bila acara kenaikan kelas nih anu bapanggung tiap tahun sidin kan baisi anu, baisi apa yang kayak tenda-tenda ada. Dulu waktu Bapak Surya. Wahini sidin kepala sekolah di anu tuh rasanya di Handil Bakti nang pinggir jalan nang ganal, nang ganal banar tuh, nang Semangat. Handil Bakti yang ganal. Nah, pinggirnya sidin situ. Wah, banar kalau udah wahini. Ada awet muda sidin. Tatap ai kayak bahari muha. Bujur ai tuha. Kata nang 50, 60. Cuma muha sidin tuh masih kayak 30-an. Kayak 30, 40 awet muda. Awet muda. Nggih. Dasar anu jua. Karena pegawai anu kan. Nyaman pas waktu sidin, alhamdulillah. Pas zaman ulun kayak itu nang merasakan. Ada perubahan. Lomba-lomba kayak main bola, kayak kemah apa umpat berataan. Mulakan ke Jejangkit motor. Sidin nang bawa. Bawakan. Dahulu. Aku orang. Kurang lebihnya berarti lawan tang kita. Tapi yang baiknya. Banyak hujannya anu kalau sama. Oke. Banyak orang basapida nah, padahal liwar jauh sekolah. Itu apa ke mana? Nah, situ tadi ka ada dua yang banyak banar tuh di MAN 4 Marabahan kan, situ MAN 4 Marabahan atau di SMA Rantau Padang, cuma rata-rata Jauh lih. Cuma kalau yang bersepeda tuh rata-rata di MAN ini pang. MAN ini orang banyak jua. Banyak orangnya. Sabariyah sih lah. Di Tambang tuh pang. Oke. Dari live streaming ini ketahuan nah kayaknya nah berapa jam sampai ke sana. Jalan, bah jalan kayak ini nih. Jalan 40. Arah mulai awal. Ini 20 menit pang sudah nah. Udah sampai sini tuh termasuk ke pantai. Kan kada ada macet, kada ada apa-apa. sini lo. Astaga, masih ada motor itu di sini. Ih. Itu. Wah. Mahal kah? Apa namanya, ulun kada ingat nah. Motor bahari itu. Kada, kada, itu hanyar. Harganya berapa M lah. Pokoknya nang di atasnya yang bacungul tuh bila ada yang menarik, inya taka dalam. Apa motornya? Aduh ai. Kada ingat nah ngaran mereknya. Ada. Makasih di warung tadi nah. Ah, keren, keren, keren. Keren. Masalah M-M tuh keren. Itu dua buah Alphard awam kawa nukar gitu. Alphard ja harganya 1,2, eh, 1,5 M. Avanza. Mun di Kalimantan, mun di luar Kalimantan tuh wajar paling kisaran 900-an. Murah. Ih, ngeri. Murah kah larang kah? 900 juta. Alphard itu munnya di sana, mun di sini lah bisa M di Kalimantan. Liwar larang. Itu berapa biji kawa? Aduh. Avanza 10 buah, kada kawa nukar itu masih. 10 buah, nah, nih, kayak dibuka nih. Avanza hanyar kayak ini nah, 10 buah masih kada kawa nukar kita. Waduh. Kada, makanya jarang tuh, wah, kapok lalu. Ini ngaran. Urang sugih bujur kita. Nah, cari kendaraan nang kaya ini ja kaina nah. Aduh, makanya kah? Di posuan-posuan kaya itu, atau kendaraan bila ada kendaraan Legenda kah, kendaraan Astrea kah, kendaraan bahari. Nang ada tuh dijual. Nah. Asa tinggi kalo tuh. Alih nah. Apa kada handak Beat, Beat, Beat gitu? Oh, kada, metik dulu. Nyaman pang metik nih, cuma asa kada dulu. Amun ada nang kendaraan nang apa, nang bahari-bahari itu handak kendaraan nang kaya itu aja, nang bahari-bahari aja. Harus dipasang kah? Kada, kada, kada. Urang sini mah anu jua itu nah, Menara Dak dah dah. Menara Dak. Panjang. Oh, tapi bebanyu anu, apa orang bakabun. Bebanyu nih kayak kita jua hanya berapa hari ada bebanyu nih. Semalam tuh pas anu Acil Mala bapandir jar urang apa Cil Yun pina kayak handak matian kayak itu sudah ada jua kada dipupuk, kayak handak memupuk sidin anu apa namanya nih, nang kekaringan gitu kada kawa memupuk sekalinya bapandir sidin tuh siang sekalinya sorenya sudah babanyu hibak apa mau hujan deras banar. Nah sampai ini babanyu tarus. Hari apa yo? Hari Minggu lah. Sabtu Minggu tuh hujan aja tak. Sampai ini nah haur hujan aja terus. Aku hanya matai anu pas hujan hari apa, hari apanya tuh kosong ai kemokok ai. Oke. Itu kan berhasil hujan bagus lagi. Aja aja marah bagusnya apa mama. Amin. Ada jalannya kada ada lagi. Iya. Lubak-lubak apa kada ada. Luar nyaman. Apalagi anu sampai ke sini nang dilabari urang nang besemen-semen tuh. Nang kaya nang arah ke Banjar kan. Beuh. Lebar banar kaya ini ya lebarnya nah. Ini pas jalan wara nasi. Ah, apalagi nang kaya ini, nang ini halus. Sebagian sudah baganal. Kaya di sini tadi. Cuma nang ini gin nah, jalannya bujur halus tapi nyaman. Apa? Kada belubak-lubak, kawanya aja. Nah, mun ada kendaraan nang kaya ini, kaya ini cari nah. Bujuran. Nah, anu nih, kaya Astrea, Legenda. Yang bahari. Tinggi. Nah, yang ngalih. Nah. Bahari. Nah, itu pang tuh Legenda tuh. Nah, model kaya itu. Jangan yang wayah yang hanyar. Mesinnya tuh bagus yang bahari. Ya, tahu am lah lagi irit atau kadanya. Cuma rasa kepingin kaytu nah. Nah, ini parak dah nih daerah Cirebon. Daerah Cirebon parak dah. Nah, di sini sebelum jembatan Rumpiang nih sebelah kiri ada masjid nah, handak istirahat biasanya, apalagi orang ziarah atau apa, soalnya parkir nyaman nah. Sini ada masjid, anu kan nyaman. Handak istirahat nah. Paling 500 meter lagi sampai di bundaran Rumpiang. Lawas banar dah, berapa bulan nah kada ada bahaya ke sini. Nah, ada dibangun orang apa nah di bundaran. Pina bacagat dah. Nah, kan tingginya apa itu? Oh, menara. Oh, tingginya ih. Nah, bagus nih. Apakah nih kena diandaki orang? Banyak kayaknya. Lain, anu, tugu. Kayak di Banjarbaru kan ada anunya. Oke. Di bundarannya ini nah, kalau lurus tuh sana kayak arah ke Marabahan. Oh, tugu. Oh, kayak itu. Ada tuh gambarnya. Nah, betul kayak itu. Bagus eh. Ini. Nah, pulang nah mobil kada ada begawian. Ah. Buhannya, nah, situ pang ulun dulu. Di mana? Pang mesnya. Oh, sini kah? Oke. Situ pang. Dulu tuh. Di situ mesnya, cuma gawiannya ke sana jua pang. Iya, iya. Mesnya Nareba malamnya. Nah, jadi masuk di jembatan Rumpiang. Salah satu ya destinasi wisata di bagian bawah kalau handak mengambil foto prewed bagus kalau di sini. Ah, bagus, panjang ini. Nah, bagus lah. Kita yang berziarah semalam tuh kan tapi nggak melihat. Di mana mau berziarah itu? Mana tongkang-tongkang itu? Nah, itu pang nang digawe aja. Di sana, Mama. Ada. Mama. Nah. Masa di sana kan di situ. Apanya? Sejarahnya. Apa? Ziarah. Ziarah semalam tahu apa. Ziarah tuh di sana. Seberang situ. Di Tapi lewat sini jua semalam. Eh, sini ya jua kita ke Marabahan sini jua kan ke makam Syekh Abdus Somad. Apa itu? Mun ke hulu sungai. Oh, kalau ke hulu sungai sana kayak tambusnya ke anu, di Rantau kawa, di intangan Muara Muning tuh kan ambil kanan, tambusnya di Rantau. Amun handak tambus di Kandangan kawa jua intangan yang Kodim tuh keluarnya di parak alun-alun di tengah kota. Nah, di situ tambus jalan apa itu namanya ya? Arah ke Guru Kapuh tuh nah jalan situ rajin keluarnya. Tambus parak kada anu kayak itu nah, mun jalan situ tadi. Lawan jalannya nyaman sudah, kada ada lagi. Dulu kan masih beferi tuh. Mungkin sekitar 3-4 tahun yang lalu, wahini sudah ada jembatan di daerah Margasari. Jadi nyaman nyubarang, kada mahadangi rajin bejam-jam di situ, mahadangi lambat di situnya. Ada wahini sudah ada jalan alternatif jembatan. Bagus sudah, apalagi jalannya pun nang kaini jua di sana. Malah lebih apa ya lah, lebih ganal, lebih luas jalannya. Kada balubak-lubak, lawan kada macet jua kalau handak ke hulu sungai jalan Marabahan nih. Orang aja gin rajin tuh kalau dari Jejangkit nih kadang 3 jam sudah sampai di Barabai. Ya jalannya lumayan laju jua pang kaytu nah. Cuma artinya nyaman tuh nah. Ada sebagian lagi nang tasakit di daerah kampung apa itu lah, Kampung Masta kalau kada salah. Situ masih perbaikan perluasan jalan, soalnya kan pinggir sungai, jadi ada yang longsor kadang. Terakhir semalam tuh kayak itu pang, ada kemacetan di situ. Ya sekitar setengah tahun yang lalu. Kira-kira mun wahini sudah baik pang. Bedanya lah kalau dari intang kami itu, kalau ke hulu sungai nih jalan Martapura lawan jalan Marabahan tuh kisaran sekitar 80 kilo ada selisihnya, 80 sampai 100 kilo. 80 nyata banar kaytu nah. Artinya mana taparak, mana tanyaman jalannya, cuma sunyi nah itu banar ai. Ih. Nah, mun mobil Randa aman ja pang. Semalam ada pakai Brio aman kaytu nah. Soalnya ada pang, ada mungkin kalau jembatan aman-aman ja. Mungkin kalau ada jalan rusak yang wahini nih kada tahu pang lah. Kalau ada jalan rusak kayak belubang itu di daerah situ aja pang lagi nah, daerah Masta di situ kemarin tuh. Cuma masih sudah pelebaran lawan apa namanya, pengerasan, aman ja pang. Kadada jalan yang membahayakan kalau gasan mobil nang randah-randah itu aman ja. Ada yang komen. Nyaman lagi pang munnya apa kayak semalam kan pakai apa Innova nyaman banar, soalnya tertinggi jua. Cuma kadada jembatan yang pina jeglek anu tuh kada. Masih aman pakai mobil yang randah-randah. Sedikit banar lagi yang kada beaspal di situ aja. Kalau di kampung sepanjangan tuh rata-rata sudah beaspal berataan dah. Nah, lawan manangnya itu kada macet di situ. Bujur melewati kampung ada jalan halus daripada ini, ada di daerah Margasari kena melewati jalan perkampungan. Cuma bujur perkampungan kan kada padat jua. Kada sepadat arah ke Martapura kan, jalan lintas sana kadang ada jua yang masih yang jalanan tahalus. Cuma masih perbaikan jua, terakhir di daerah Rantau tuh ada yang tahalus kan, disiring orang wahini kiri kanannya jadi lebar jua dah. Masalahnya rancak di situ kan kalaluan alat-alat berat yang ganal-ganal. Kalau daerah Marabahan nih jam kayak ini nih, jam 7. Nah, kondisinya kayak ini pang, meskipun jam berangkat begawi Jam tulak begawi, jam tulak sekolah, tapi kemacetan kada terlalu parah banar, masih tapadat di Handil Bakti malah. Padahal ini hari pasar atau apalagi mun kada hari pasar. Ini hari pasar kebetulan hari ini hari Selasa di Pasar Marabahan. Nah, jadi ini Pasar Marabahan dan ini masuk di tikungannya ini Pasar Marabahan. Hari ini pasar. Jadi pasarnya ini bakuliling. Nah, dari sini kuliling sampai ke pinggir sungai, sampai ke pinggir jalan raya nih pang. Mudah-mudahan kawa masuk nah ke sana. Wah, kayak apa pasarnya? Sampai ke sini kalau masuk ke dalam sini pasar iwak nah. Pasar iwak di daerah pinggir sungai. Ih, sayur manyayur. Amun pinggir jalan nih banyak buah-buahan hasil panen saurang. Rata-rata nang kaya urang di kampung batanaman ini, batanaman limau, batanaman buah samangka. Nah, nang kaya ini nah han sayur manyayur. Siap sanak, sama-sama. Mudahan mun jalan sana lancar aja kaya itu nah, kadada apa-apa. Nyaman aja insyaallah. Ini handak ka bank sanak ai. Ayo. Kada apa-apa, biar kada usah, kada apa-apa. Iyalah. Iya. Mengurai kemacetan. Nah, banyak nah asam-asam macam-macam nah. Musimnya. Oke. Oke. Kita nih apa ke mana, langsung ke mau belok kah? Inggih, kita belok. Kita belok kanan. Ke pasar, ke pasar ya. Membawa kekanakan. Ketop. Membawa kekanakan. Nah, ini nyamannya di Marabahan nih. Meskipun jam nang kaya ini masih sunyi, masih kada tapi padat kaytu nah. Nyaman beraktivitas. Lawan udaranya pun sanak ai. Ya, alhamdulillah liwar nyaman, masih sejuk kalau daerah Marabahan. Nah, lampu merah aja gin. Sekali aja langsung habis, sekali langsung habis. Beda halnya kayak kita di Banjarmasin, rajin tuh sampai dua tiga kali. Sampai dua tiga kali. Kita apa namanya nih? Nah, tapampang, tapampang, tagana, ih. Nah, ini pasar nih sampai ke lampu merah nih banyak banar orang berjual buah. Ini pucuk gumbili lah. Nah, jadi buhanmu nang handak ke pasar Marabahan pas hari nang kaya ini nah kawa di pinggiran. Oke. Nah, jadi berhubung kita handak ke Bank BRI, ini andakannya sanak ai di pinggir sungai. Nah, jadi sebelah sini. Nah, tuh pasarnya di muka tuh. Ajakannya pakai kendaraan mungkin kawa betalus ke sana tuh. Nah, ini berhubung kita handak ke bank, jadi sebelah sini. Mudah-mudahan kawa aja talus. Banyak polisi hanyar nah. Masih seanu, masih apa, belum angkatan anu lagi. Belum. Hanyar. Mas. Banyak polisi hanyar. Nah, ini buhan pegawai banknya nah. Alhamdulillah kawa motor sudah. Nah, kawa jua kah? Kadang kawa jua kah lah. Ada yang banknya. Tuh, ATM. Nah, ini pula ai Bank BRI. Di pinggir sungai di sebelah sini banknya. Buhan pegawai banknya lah. Nah, lima deh. Nah, turun di sini ke dulu nah. Kada apa nah, turunan aja dulu di sini lah. Oke, sampai dah di pasar. Kenapa ya? Tasku, tasku. Bisa pang, bisa hadangi di pinggir-pinggir sungai. Oke, nah jadi ini sanak ai di Pasar Marabahan, nah, mau banyak handak mencari bibit-bibit limau. Di sana aja kah? Siap, ya. Oke, jadi ini di daerah, di pasar anu tadi teh. Nah, kalau daerah sini sanak ai nih, anunya apa, ada dermaga. Nah, dermaga. Cuma harusnya penyeberangan kada di sini. Penyeberangan di arah ke pasar sana tadi, penyeberangan. Alhamdulillah. Akhirnya sampai di Marabahan. Berarti kurang lebih 45 menit lah jalan santai ya. 45 menit dari kami di Jejangkit, cuma kada di dalam banar pang lah, di luar aja, perbatasan Mandastana. Nah, sekedar informasi, jadi untuk pasarnya tuh sanak ai ada di higa kantor bupati. Nah, ini kantor bupati Kabupaten Barito Kuala. Ada proses pembangunan apa karena di higa ini nah. Nah. Nah, kantor bupati. Nah, di situ ada taman. Itu taman lalu lintas. Nah, kan kada kelihatan sih. Nah, taman lalu lintas. Di situ ada taman. Biasanya kalau malam agak gelap jua pang, kadada penerangan. Nah, lawan di sini. Nah, posisi ringnya aku lah. Di sini kalaunya malam kadang tuh banyak ada kapal-kapal beristirahat, mungkin yang datang perjalanan jauh atau apa. Nah, di sini ada jua dermaganya nah. Buat santai-santai malam tuh nyaman banar di sini. Ih, kadang apalagi hampir tiap malam sanak lah, ih, banyak di sini anu orang santai kan, kalau Banjarmasin tuh siringnya. Nah, di ini siringnya di sini. Nah, banyak aktivitas. Nah, tuh feri penyeberangan. Ada feri itu nah, mangkut kandaraan. Nah, tuh. Cuma daerah apakah di seberang tuh, kada ingat sorang nah. Nah, tuh nyubarang tuh. Kalau ke daerah situ seberang sana nah tuh Bakumpai. Daerah situ seberang tuh banyak jua. Daerah Bakumpai. Ah, pina sunyi masih nah kantor bupati, hari ini hari Selasa. Belum sungsung banar jua pang masih. Hanyar jam berapa nih? 7.30, sesuai aja pang. Oh, di situ nyubarangnya nah. Kada jauh kada tuh, tuh masih kelihatan. Nah, kikira nang parak situ jua, situ ada kantor tentara. Ya, parak situ lo nyubarang. Oh, kada nah, parak sini aja. Ih lah. Oh, berarti parak sini nyubarangnya, nyubarang ka sana tuh, apakah ngaran kampungnya surang kada ingat jua nah. Sini kada ada jualan nah di sini hari ini. Dasar kada dibulihakan bisa jua pang, kalaunya malam ada rajin tuh bejualan pintul ada. Nah, di sini aktivitas nih tungkang batu bara kula lah. Nah, tuh nah. Nah, tuh tungkang MBP satu. Nah, MBP ini ganal tungkangnya. Muat nang 10.000 labih. Nah, nyaman kalau sini lawan jua pembersihan teratur kawan ai. Kalau di daerah sini taman-taman apa namanya, kadang tuh ada dalam seminggu tuh ada kayak itu nah. Anu, pembersihan kayak ratik-ratik yang tukang besesapu. Banyak di sini ada kayak itu nah, rutinan entah per minggu kah, entah per bulan ada, pokoknya sorang melihat rajin tuh. Makanya bersih nah di sini. Bersih nih, baya ada daunan aja lagi, ada sedikit-sedikit kan wajar aja. Nah, pinanya penyeberangannya di sini jua ya, sanak ai nah. Pina kalau nyuran situ jua ya, nah kada jauh kada pada anu nih, pada kantor bupati nih penyeberangannya. Liwar ganal teh. Oh, kapalnya. Kapal batu bara hari-hari. Berapa nih trimnya? Ganal nah, berapa meter tuh? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mak, ini 15.000 berarti nah. 15 ribuan ada banar muatannya. Mantap jua ya. Ganal banar, cuma kalau di daerah Marabah ni asa kadada pang nang singgah nang saganal ini nih. Rajin tuh halus paling nang muat 10.000, nang muat 7.500, 8.000, kisaran saituan ja rata-rata kalau di jeti di pelabuhan Marabahan nih, jeti batubara. Kalau ini yang ganal nah, ini biasanya bisa daerah mana kah nih? Kada tapi tahu sorang. Oh. MBP ini rasanya kapal anu jua. MBP ini kapal Banjarmasin, tongkangannya tongkang Banjarmasin jua. Buhan lokalan. Nah, hapuk ih. Nah, bujur. Bujur tak nah, nukar bibit, bibit limau. Oke, mungkin itu aja dulu sanak lah infonya. Mudah-mudahan bubuhanmu sabarataan disehatakan badan, dikabulkan sagalaan hajat, minta rela banar kalau ada salah kata. Oke, itu aja dulu infonya. Yo, berelaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.